Ow. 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 Úlingur. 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 Laukur. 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 Jarðvegur. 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 Meðal. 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 Æðislegt. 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 Rúm. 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 Viðskipti. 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 Samningur. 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 Saga. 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 Á. Á. Úlingur. Úlingur. Laukur. Laukur. Jarðvegur. Jarðvegur. Meðal. Meðal. Æðislegt. Æðislegt. Rúm. Rúm. Viðskipti. Viðskipti. Samningur. Samningur. Saga. Saga. Framundan. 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 Náttúran. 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 Leiða. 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 Eitur. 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 Eitur.
Yfirborð. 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 Haf. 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 Ermi. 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 Leif. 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 Milljónir. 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 Navi. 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 Framundan. Framundan. Náttúran. Náttúran. Leiða. Leiða. Eitur. Eitur. Yfirborð. Yfirborð. Haf. Haf. Ermi. Ermi. Lif. Lif. Milljónir. Milljónir. Navi. Navi. Kastala. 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 Byrja. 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 Blása. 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 Skortur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skartgripir. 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 Neta. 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 Kanski. Kanski. Kanski.
Kanski. Vakandi. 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 Sturtu. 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 Kastala. Kastala. Byrja. Byrja. Blása. Blása. Skortur. Skortur. Í gegnum. Í gegnum. Skartgripir. Skartgripir. Neta. Neta. Kanski. Kanski. Vakandi. Vakandi. Sturtu. Sturtu. Tilkynna. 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 Náungi. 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 Skína. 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 Kæru. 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 Mistakast. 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 Tilhneigur. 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 Batna. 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 Clark. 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 Minster. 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 Saup. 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 Tilkynna. Tilkynna. Náungi. Náungi. Skína. Skína.
Kæru. Kæru. Mistakast. Mistakast. Tilhneigu. Tilhneigu. Batna. Batna. Clark. Clark. Minster. Minster. Saup. Saup. Aðgerðalaus. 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 Minniháttar. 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 Útsýni. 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 Tilkynna. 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 Melungs. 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 Stormur. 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 Nágranni. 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 Renna. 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 Tevja. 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 Áskorun. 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 Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Minniháttar. Minniháttar. Útsýni. Útsýni. Tilkynna. Tilkynna. Melungs. Melungs. Stormur. Stormur. Nágranni. Nágranni. Renna. Renna. Tefja. Tefja. Áskorun. Áskorun. Duft.
Duft. Duft. Duft. Forðast. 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 Einkennisbúningur. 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 Endurtaka. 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 Jafnvægi. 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 Vitlaus. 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 Þunglindi. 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 Koti. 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 Vave. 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 Eðlilegt. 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 Duft. Duft. Forðast. Forðast. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Endurtaka. Endurtaka. Jafnvægi. Jafnvægi. Vitlaus. Vitlaus. Þunglindi. Þunglindi. Koti. Koti. Vafi. Vafi. Eðlilegt. Eðlilegt. Skin. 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 Breath. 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 Áhersla. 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 Vináttu. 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 Vináttu.
Án. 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 Hala. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Áhuga. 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 Mæta. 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 Tíma. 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 Skin. Skin. Breath. Breath. Áhersla. Áhersla. Vináttu. Vináttu. Án. Án. Hala. Hala. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Áhuga. Áhuga. Mæta. Mæta. Tíma. Tíma. Innan. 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 Dauður. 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 Samskipti. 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 Umræðu. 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 Banka. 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 Svara. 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 Málfræði. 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 Brúðkaup. Brúðkaup. Brúðkaup.
Brúðkaup. Aldrei. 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 Þyngt. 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 Innan. Innan. Dauður. Dauður. Samskipti. Samskipti. Umræðu. Umræðu. Banka. Banka. Svara. Svara. Málfræði. Málfræði. Brúðkaup. Brúðkaup. Aldrei. Aldrei. Þyngt. Þyngt. Falleg. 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 Fyrirtæki. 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 Sjón. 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 Hætt. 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 Ræða. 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 Rúlla. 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 Kröku. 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 Slys. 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 Þreyttur. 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 Undra. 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 Falleg. Falleg. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Sjón. Sjón.
Hætt. Hætt. Ræða. Ræða. Rúlla. Rúlla. Kröku. Kröku. Slys. Slys. Þreyttur. Þreyttur. Undra. Undra. Blindur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Grunnur. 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 Skipstjóri. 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 Mið. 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 Virkur. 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 Átak. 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 Ámilli. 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 Staðreynd. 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 Þóku. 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 Blindur. Blindur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Grunnur. Grunnur. Skipstjóri. Skipstjóri. Mið. Mið. Virkur. Virkur. Átak. Átak. Ámilli. Ámilli. Staðreynd. Staðreynd. Þóku. Þóku. Opn.
Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Heilsugæslustöð. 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 Heila. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Engin. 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 Himinn. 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 Kvarta. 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 Hlut. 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 Op. Op. Ruggla saman. Ruggla saman. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Heila. Heila. Hætta við. Hætta við. Æfa sig. Æfa sig. Engin. Engin. Himinn. Himinn. Kvarta. Kvarta. Hlut. Hlut. Fjall. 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 Verð. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Stykki. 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 Þægilegt. Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Ríkisborgari. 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 Stríð. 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 Hæfileika. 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 Hlutfall. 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 Mars. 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 Fjall. Fjall. Verð. Verð. Búa til. Búa til. Stykki. Stykki. Þægilegt. Þægilegt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Stríð. Stríð. Hæfileika. Hæfileika. Hlutfall. Hlutfall. Mars. Mars. Hækka. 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 Menning. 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 Sigla. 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 Ná. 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 Glæpur. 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 Saltur. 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 Mikið. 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 Verð. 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 Skjóta. Skjóta.
Skjóta. Skjóta. Hamingjusöm. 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 Hækka. Hækka. Menning. Menning. Sigla. Sigla. Ná. Ná. Glæpur. Glæpur. Saltur. Saltur. Mikið. Mikið. Verð. Verð. Skjóta. Skjóta. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Þorp. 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 Bráð. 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 Dælt. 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 Starfa. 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 Verslun. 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 Drulla. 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 Skattur. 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 Óvinur. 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 Fagna. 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 Niðurstaða. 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 Þorp. Þorp. Bráð. Bráð. Dælt. Dælt. Starfa. Starfa. Verslun.
Verslun. Drulla. Drulla. Skattur. Skattur. Óvinur. Óvinur. Fagna. Fagna. Niðurstaða. Niðurstaða. Samþykkja. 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 Stela. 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 Tjá. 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 Nó. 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 Hvenær. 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 Hita. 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 Kerti. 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 Samfélag. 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 Traust. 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 Tímaritið. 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 Samþykkja. Samþykkja. Stela. Stela. Tjá. Tjá. Nú. Nú. Hvenær. Hvenær. Hita. Hita. Kerti. Kerti. Samfélag. Samfélag. Traust. Traust. Tímaritið. Tímaritið. Blessun. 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 Blessun.
Forvitin. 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 Dómari. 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 Útsending. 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 Líkamlegt. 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 Aðal. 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 Reynsla. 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 Kvikmynd. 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 Meðan. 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 Blessun. Blessun. Forvitin. Forvitin. Dómari. Dómari. Útsending. Útsending. Líkamlegt. Líkamlegt. Aðal. Aðal. Reynsla. Reynsla. Kvikmynd. Kvikmynd. Bob. Bob. Meðan. Meðan. Íbúð. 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 Virðast. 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 Þráður. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Þó. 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 Þó.
Þó. Endanleg. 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 Skuggi. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skoða. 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 Hæl. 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 Íbúð. Íbúð. Byrðast. Byrðast. Þráður. Þráður. Draga úr. Draga úr. Þó. Þó. Endanleg. Endanleg. Skuggi. Skuggi. Á bak við. Á bak við. Skoða. Skoða. Hæl. Hæl. Háskóli. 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 Fylgja. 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 Hvítkál. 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 Jörð. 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 Beta. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Rökrétt. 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 Því. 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 Bæta við. Bæta við.
Bæta við. Bæta við. Menta. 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 Háskóli. Háskóli. Fylgja. Fylgja. Hvítkál. Hvítkál. Jörð. Jörð. Beta. Beta. Sækja um. Sækja um. Rökrétt. Rökrétt. Því. Því. Bæta við. Bæta við. Menta. Menta. Tilheyra. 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 Mikilvægt. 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 Gestgjafi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sveifla. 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 Röð. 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 Dæmi. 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 Til. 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 Svo. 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 Aftur. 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 Tilheyra. Tilheyra. Mikilvægt. Mikilvægt. Gestgjafi. Gestgjafi. Nú þegar. Nú þegar. Sveifla.
Sveifla. Röð. Röð. Dæmi. Dæmi. Til. Til. Svo. Svo. Aftur. Aftur. Efni. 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 Höfuðborg. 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 Vísvitandi. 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 Ritgerð. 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 Málmur. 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 Margfalda. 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 Rétt. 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 Birtast. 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 Setning. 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 Back. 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 Efni. Efni. Höfuðborg. Höfuðborg. Vísvitandi. Vísvitandi. Ritgerð. Ritgerð. Málmur. Málmur. Margfalda. Margfalda. Rétt. Rétt. Birtast. Birtast. Setning. Setning. Met. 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 Met.
Rót. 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 Skin. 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 Hugur. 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 Rust. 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 Sal. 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 Ferð. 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 Ýmsar. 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 Lof. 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 Herferð. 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 Met. Met. Rót. Rót. Skin. Skin. Hugur. Hugur. Rust. Rust. Sal. Sal. Ferð. Ferð. Ýmsar. Ýmsar. Lof. Lof. Herferð. Herferð. Yngri. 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 Vatn. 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 Spjall. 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 Lofa. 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 Undarlegt. Undarlegt. Undarlegt.
Undarlegt. Tyggja. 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 Herra. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Blokk. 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 Æfa. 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 Yngri. Yngri. Vopn. Vopn. Spjall. Spjall. Lofa. Lofa. Undarlegt. Undarlegt. Tyggja. Tyggja. Herra. Herra. Grunn atriði. Grunn atriði. Blokk. Blokk. Æfa. Æfa. Heil. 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 Áhrif. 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 Beint. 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 Lög. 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 Fræ. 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 Svipað. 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 Hápunktur. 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 Skuld. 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 Umfang. Umfang.
Umfang. Umfang. Samtals. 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 Heil. Heil. Árið. Árið. Beint. Beint. Lög. Lög. Fræ. Fræ. Svipað. Svipað. Hápunktur. Hápunktur. Skuld. Skuld. Umfang. Umfang. Samtals. Samtals. Flugmaður. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Flæði. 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 Fær. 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 Alveg. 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 Flókið. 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 Dögun. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Flugmaður. Flugmaður. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Halda áfram. Halda áfram. Annað hvort. Annað hvort. Flæði.
Flæði. Fær. Fær. Alveg. Alveg. Flókið. Flókið. Dögun. Dögun. Hér að framan. Hér að framan. Sýnisort. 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 Festi. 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 Veski. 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 Dómi. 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 Húsgögn. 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 Snyrtilegur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Tækni. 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 Höndla. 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 Tungu. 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 Sýnisort. Sýnisort. Festi. Festi. Veski. Veski. Dómi. Dómi. Húsgögn. Húsgögn. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Íttu á. Íttu á. Tækni. Tækni. Höndla. Höndla. Tungu. Tungu. Nál. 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 Nál.
Laun. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Pilla. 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 Tvöfalt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Tugi. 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 Rant. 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 Vængur. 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 Tengja. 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 Nál. Nál. Laun. Laun. Slaka á. Slaka á. Pilla. Pilla. Tvöfalt. Tvöfalt. Í staðinn. Í staðinn. Tugi. Tugi. Rant. Rant. Vængur. Vængur. Tengja. Tengja. Staða. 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 Villa. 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 Fullkomin. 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 Kenna. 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 Öld. Öld. Öld.
Öld. Fara. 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 Cross. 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 Veðurfar. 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 Erfitt. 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 Mögulegt. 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 Staða. Staða. Villa. Villa. Fullkomin. Fullkomin. Kenna. Kenna. Öld. Öld. Fara. Fara. Cross. Cross. Veðurfar. Veðurfar. Erfitt. Erfitt. Mögulegt. Mögulegt. Hitastig. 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 Venja. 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 Viss. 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 Meðaltal. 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 Vasi. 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 Sjóða. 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 Kostur. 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 Venjulega. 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 Hermaður. Hermaður.
Hermaður. Hermaður. Her. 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 Hitastig. Hitastig. Venja. Venja. Viss. Viss. Meðaltal. Meðaltal. Vasi. Vasi. Sjóða. Sjóða. Kostur. Kostur. Venjulega. Venjulega. Hermaður. Hermaður. Her. Her. Hugrekki. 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 Hætta. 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 Þvottahús. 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 Merkja. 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 Þróa. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Hátt. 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 Beya. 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 Klárt. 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 Skell. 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 Hugrekki. Hugrekki. Hætta. Hætta. Þvottahús. Þvottahús. Merkja. Merkja. Þróa.
Þróa. Giska á. Giska á. Hátt. Hátt. Beya. Beya. Klárt. Klárt. Skell. Skell. Einmana. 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 Ford. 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 Fast. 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 Gildi. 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 Gott. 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 Sjúkdómar. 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 Festa. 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 Þykkt. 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 Fullorðinn. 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 Sviði. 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 Einmana. Einmana. Ford. Ford. Fast. Fast. Gildi. Gildi. Gott. Gott. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Festa. Festa. Þykkt. Þykkt. Fullorðinn. Fullorðinn. Sviði. Sviði. Ósk. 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 Ósk.
Bending. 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 Landamærin. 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 Kurtes. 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 Heiðarlegur. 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 Máttur. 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 Vondur. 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 Pita. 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 Lifta. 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 Hluti. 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 Olusk. Olusk. Bending. Bending. Landamærin. Landamærin. Kurtes. Kurtes. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Máttur. Máttur. Vondur. Vondur. Bíta. Bíta. Lifta. Lifta. Hluti. Hluti. Hósti. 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 Sekur. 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 Eia. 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 Trope. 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 Öðlast. Öðlast. Öðlast.
Öðlast. Fjarlæga. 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 Klifra. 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 Hrópa. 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 Sofandi. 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 Viðvörun. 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 Hósti. Hósti. Sekur. Sekur. Eyja. Eyja. Dropi. Dropi. Öðlast. Öðlast. Fjarlæga. Fjarlæga. Klifra. Klifra. Hrópa. Hrópa. Sofandi. Sofandi. Viðvörun. Viðvörun. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Þekki. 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 Hlýða. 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 Hreyfing. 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 Laus. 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 Eldri. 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 Endurskoðun. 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 Vonsvikin. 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 Brána. Brána.
Brána. Brána. Reglulega. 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 Skiptast á. Skiptast á. Þekki. Þekki. Hlýða. Hlýða. Hreyfing. Hreyfing. Laus. Laus. Eldri. Eldri. Endurskoðun. Endurskoðun. Vonsvikin. Vonsvikin. Brána. Brána. Reglulega. Reglulega. Bardagi. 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 Sársauki. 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 Stoltur. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Duglegir. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Eiður. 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 Latur. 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 Líka. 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 Undir. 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 Bardagi. Bardagi. Sársauki. Sársauki. Stoltur. Stoltur. Frumu veður. Frumu veður. Duglegir.
Dugleir. Gisti heimili. Gisti heimili. Eiður. Eiður. Latur. Latur. Líka. Líka. Undir. Undir. Nemandi. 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 Sljór. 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 Kabli. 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 Umhverfi. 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 Upphátt. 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 Rött. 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 Markmið. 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 Verkalýðsfélag. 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 Auður. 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 Svæði. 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 Nemandi. Nemandi. Sljór. Sljór. Kabli. Kabli. Umhverfi. Umhverfi. Upphátt. Upphátt. Rödd. Rödd. Markmið. Markmið. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Auður. Auður. Svæði. Svæði. Kvíða. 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 Kvíða.
Samband. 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 Óvart. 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 Ramma. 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 Teiknimynd. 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 Framtíð. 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 Listi. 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 Staðbundin. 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 Varla. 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 Sal. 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 Kvíða. Kvíða. Samband. Samband. Óvart. Óvart. Ramma. Ramma. Teiknimynd. Teiknimynd. Framtíð. Framtíð. Listi. Listi. Staðbundin. Staðbundin. Varla. Varla. Sal. Sal. Passa. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Smiður. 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 Heppnast. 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 Ósigur. Ósigur. Ósigur.
Ósegur. Ættingi. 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 Skipa. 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 Rár. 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 Útskrifast. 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 Þétt. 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 Passa. Passa. Átta sig á. Átta sig á. Smiður. Smiður. Heppnast. Heppnast. Ósegur. Ósegur. Ættingi. Ættingi. Skipa. Skipa. Rár. Rár. Útskrifast. Útskrifast. Þétt. Þétt. Fyrirgefa. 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 Mikill. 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 Heimskur. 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 Útbreitt. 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 Rött. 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 Ljós. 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 Árás. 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 Virðingu. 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 Snúa. Snúa.
Snúa. Snúa. Þótt. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mikill. Mikill. Heimskur. Heimskur. Útbreitt. Útbreitt. Rautt. Rautt. Ljóð. Ljóð. Árás. Árás. Virðingu. Virðingu. Snúa. Snúa. Þótt. Þótt. Hvar. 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 Minka. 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 Raunverulegt. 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 Sérstaklega. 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 Höll. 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 Deila. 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 Netto. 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 Sérstakt. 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 Tækifæri. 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 Hreiður. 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 Hvar. Hvar. Minka. Minka. Raunverulegt. Raunverulegt. Sérstaklega. Sérstaklega. Höll.
Deila. Deila. Netto. Netto. Sérstakt. Sérstakt. Tækifæri. Tækifæri. Hreiður. Hreiður. Feimin. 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 Dagblað. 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 Augnablik. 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 Engill. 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 Eyðimörk. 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 Reikistjarna. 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 Spenntur. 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 Örlítið. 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 Hrættur. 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 Bilið. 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 Feimin. Feimin. Dagblað. Dagblað. Augnablik. Augnablik. Engill. Engill. Eyðimörk. Eyðimörk. Reikistjarna. Reikistjarna. Spenntur. Spenntur. Örlítið. Örlítið. Hrættur. Hrættur. Bilið. Bilið. Vevja. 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 Viðgerð.
Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð. Nokkrir. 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 Ull. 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 Skemmtun. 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 Nauðsynlegt. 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 Keppinautur. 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 Inntak. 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 Sett. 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 Hryllingi. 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 Vefja. Vefja. Viðgerð. Viðgerð. Nokkrir. Nokkrir. Ull. Ull. Skemmtun. Skemmtun. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Keppinautur. Keppinautur. Inntak. Inntak. Sett. Sett. Hryllingi. Hryllingi. Vinna. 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 Strand. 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 Jaft. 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 Fjórðungur. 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 Mannfjöldi. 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 Mannfjöldi.
Sammola. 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 Skjal. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Útskýra. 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 Ríkur. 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 Vinna. Vinna. Strönd. Strönd. Jaft. Jaft. Fjórðungur. Fjórðungur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sammála. Sammála. Skjal. Skjal. Brjóta saman. Brjóta saman. Útskýra. Útskýra. Ríkur. Ríkur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Einmitt. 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 Vista. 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 Framleiða. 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 Hort. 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 Frekar. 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 Tilraun. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Undirstöðu.
Undirstöðu. Pottur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Einmitt. Einmitt. Vista. Vista. Framleiða. Framleiða. Hort. Hort. Frekar. Frekar. Tilraun. Tilraun. Undirstöðu. Undirstöðu. Pottur. Pottur. Blaði. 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 Alvöru. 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 Tilgangur. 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 Með. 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 Stigi. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Heyrnarlaus. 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 Þræll. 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 Tapa. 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 Uppbygging. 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 Blaði. Blaði. Alvöru. Alvöru. Tilgangur. Tilgangur. Með. Með. Stigi. Stigi.
Annars staðar. Annars staðar. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Þræll. Þræll. Tapa. Tapa. Uppbygging. Uppbygging. Skulda. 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 Starf. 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 Starfsfólk. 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 Verkefni. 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 Jarðaber. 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 Bardaga. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Loki. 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 Jafnvel. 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 Skulda. Skulda. Eik. Eik. Starf. Starf. Starfsfólk. Starfsfólk. Verkefni. Verkefni. Jarðaber. Jarðaber. Bardaga. Bardaga. Taka þátt. Taka þátt. Loki. Loki. Jafnvel. Jafnvel. Satt. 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 Hæpni.
Hæpni. Hæpni. Hæpni. Helvíti. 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 Eiturlif. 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 Staður. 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 Ákæra. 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 Leið. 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 Boye. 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 Sacht. Sacht. Hypne. Hypne. Helvíti. Helvíti. Berg. Berg. Eiturlif. Eiturlif. Staður. Staður. Ákæra. Ákæra. Leið. Leið. Bogi. Bogi. Rómantísk. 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 Jarða. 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 Gera. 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 Snjallt. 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 Gestur. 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 Gestur.
Kanski. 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 Byrði. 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 Járnbrautum. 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 Hraður. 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 Heilla. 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 Romantisk. Romantisk. Jarða. Jarða. Gera. Gera. Snjallt. Snjallt. Gestur. Gestur. Kanski. Kanski. Byrði. Byrði. Járnbrautum. Járnbrautum. Hraður. Hraður. Heilla. Heilla. Hveiti. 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 Tvisvar. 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 Maga. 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 Perin. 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 Tilfinning. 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 Nagli. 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 Ástæða. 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 Brenna. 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 Vaxa. Vaxa. Vaxa.
Vaxa. Sjastniðin. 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 Kveiti. Kveiti. Tvisvar. Tvisvar. Maga. Maga. Berin. Berin. Tilfinning. Tilfinning. Nagli. Nagli. Ástæða. Ástæða. Brenna. Brenna. Vaxa. Vaxa. Sjastniðin. Sjastniðin. Strax. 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 Geisla. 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 Lána. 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 Rafmaks. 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 Tól. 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 Þjóð. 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 Undirbúa. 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 Frelsi. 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 Grafa. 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 Þjást. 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 Strax. Strax. Geisla. Geisla. Lána. Lána. Rafmaks. Rafmaks. Tól. Tól.
Þjóð. Þjóð. Undirbúa. Undirbúa. Frelsi. Frelsi. Grafa. Grafa. Þjást. Þjást. Bakgrunnur. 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 Venta. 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 Þjófur. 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 Kasta. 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 Andardráttur. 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 Mitti. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Móta. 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 Góðgerðarstarf. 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 Merki. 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 Bakgrunnur. Bakgrunnur. Venda. Venda. Þjófur. Þjófur. Kasta. Kasta. Andardráttur. Andardráttur. Mitti. Mitti. Þar til. Þar til. Móta. Móta. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Merki. Merki. Vandræði. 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 Ákveða.
Ákveða. Ákveða. Ákveða. Fjársjóður. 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 Tónalegur. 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 Skipta. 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 Sandur. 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 Æsku. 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 Ævintýri. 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 Meða. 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 Stöng. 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 Vandræði. Vandræði. Ákveða. Ákveða. Fjársjóður. Fjársjóður. Tónalegur. Tónalegur. Skipta. Skipta. Sandur. Sandur. Æsku. Æsku. Ævintýri. Ævintýri. Meða. Meða. Stöng. Stöng. Óformlegt. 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 Musteri. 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 Öðruvísi. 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 Uppgötva. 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 Búast. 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 Búast.
Dagbók. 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 Nema. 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 Járn. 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 Finnst. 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 Keppni. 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 Óformlegt. Óformlegt. Musteri. Musteri. Öðruvísi. Öðruvísi. Uppgötva. Uppgötva. Búast. Búast. Dagbók. Dagbók. Nema. Nema. Járn. Járn. Finnst. Finnst. Keppni. Keppni. Skordýr. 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 Sterkan. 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 Risastort. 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 Huga. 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 Eðli. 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 Pakki. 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 Opinber. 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 Hæð. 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 Kallkins. Kallkins. Kallkins.
Kallkyns. Vakna. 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 Skordýr. Skordýr. Sterkan. Sterkan. Risastort. Risastort. Huga. Huga. Eðli. Eðli. Pakki. Pakki. Opinber. Opinber. Hæð. Hæð. Kallkyns. Kallkyns. Vakna. Vakna.